Swynol iawn a swynol hefyd oedd y deiawdwyr dan 15 oed. Geiriau ceiriog, nant y mynydd ac mae'r enillwyr yma efo fi. Elen a Ceri, llongyfarchiadau i chi? Diolch yn fawr. Pwy di pwy? Elen, Ceri. Pa ysgol da chi? Glan Clwyd. Da chi wedi bod yn brysur ofnadwy, dwi'n meddwl bod yna ddwy brysurach di bod am yn ail o'n beth da chi wedi cystadlu heddiw. Parti Cerdant. Ennill? Do. Can Ysgawn. Ennill? Do. Cydadrodd. Ennill? Do. Cydadrodd i gyfeilion. Ennill? Do. Se fwy? Dim ond y deiawd agored. Dwi'n ennill hwn hefyd. Ar ddeiawd nawr, nant y mynydd ymlaen â chi. Diolch yn fawr i chi. Nant y mynydd groen ymlaen, nid groen am dy roi llyd ti, ar dy roi llyd ti, ar y ffôn. Cwng y byrwyn yn sisio roen, o'r bawni fel y plant. Gyrrig y mynydd yn ei blodau, edrych ar un ti.